Nyob zoo nawb. Hnub nyoog muaj tsawg xyoo os? Puas kawm ntawv na? 17 ces twb mus xya na. Keej kawg lawm yom. Npe hu li cas ne? Noob? Lig. Lig, yog tus noob kiab tus laus kiag. Tus neb zoo nkauj sib xws yom. Zoo tab sis koj siab zoo nws. Thov me puas tuaj? Me tuaj los? Me tuaj pes tsawg leej los? Yim leej. Caij tsheb loj tuaj ne yom. Koj peb hnub no nrhiav puas laib yawm yij rau peb? Puas npaj siab nrhiav na? Npaj siab nrhiav kawg, tsis muaj li. Tij laug mam nrhiav ib tug koj. Tij laug nrhiav tsis coob na, tab sis koj mam xaiv na. Nrhiav ib tug koj seb koj mam xaiv seb puas muaj tau koj siab na. Noog koj tus lej xov tooj ne. Hu laib tas li, hu laib tas li los? Koj tus Facebook ne? Ntsib Koj Lig. Twb ntsib los tsis tau ntsib na? Yog muaj cov phooj ywg lawv nrhiav koj hauv Facebook ces ua phooj ywg nrog lawv na. Lwm xyoo kawm ntawv tag ces peb thiaj li laib noj nqaij os. Lub npe hu cas no ne? Me. Koj lub npe lawm? Hu Me, hu Nkauj Lig ib si los? Ua tsaug na Nkauj Lig na, yog li na. Ua tsaug ntau.